Narekko engka lakkai natelle'i bainena makkeda, "Utelle'ko, utelle'ko, utelle'ko," wekkatellu, dianggapniga telle atau talak tiga? Apakah itu sudah dianggap sebagai talak tiga? Nasisalangi panritata ri tujunna we masalae, nekia tangngana panritata iya kaminang makessingnge, iyanaritu de'pa nadiaseng atau de'pa nadiaseng telle tellu. Nekia mancaji telle seddi mopi. Itu terhitung sebagai talak satu. Jaji, apabila seseorang, narekko iyaro lapong lakkai natelle'i bainena, kemudian silisussi, makkotopa ritu natelle'si paimeng, silisussi, natelle'si, maka itu sudah dianggap sebagai talak tiga. De wedding silisung sibawa bainena, sangadinna iyaro benena purai mallakkai, sudah menikah, dengan niat papole riasengnge keluarga yang bahagia, keluarga yang, ya, menginginkan keluarga yang, apa, kebahagiaan dalam keluarga, nekia napuelosi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massarang, nappa siwedding lisu kepada suami yang lama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.